Pagpepeso dito ma'am, talaga dito ti nakita tayo, amo anmet nga lingid nga talaga nga dakkel ti ili ti Vindar. Tapos may isa pa dato ti may isa nga catch basin talaga ti danom. Kaya dito ti may isa nga problema tayo. Kaya hindi nagsarsarita kami, hindi nauding ni Congressman Sandro dito ili tayo. Dito ti inbaga nakada tayo nga awan talaga may ipaipay lang nga flood control allocation nga pundo para iti flood control taamo tayo dito issue tata pakasek ng ti flood control iso di ko na nga amok nga ili ti Vindar ti may isang maapektaran ako mayor ko na so nga dito tata ti may isang warurian tayo kasi adot talaga pay laing dapat ti maikan iti protection kada iti pagtatalunan ana ti maarami tayo talaga napasamak tayo ti tatangem barbaring kada iti sumarsaro nga taw-tawen tatagen adan tumetlaing may alukar ibagbaga damang yung barbaring ada pala sumarno so nga sobrang thankful tayo gani Apo Congressman Sandro Marcos kada iti nga programa nga ipapain na iti distrito na kang tunan kada kami ti ili ti Vindar kasi dito ito pagtatagat takil katulong dito para kada ijay kakailian tayo nga talagang pagkasapulan. So saan lang nga deta tuloy-tuloy ti panag-awat tayo kada iti tulong agapo iti national government di last week apo adaman dito kit daw tayo nga ambulansya babayin medlayan kini Apo Congressman Sandro Marcos ket napantay man inawat jay pagkor jay Manila idi lawas nan. So so tatibigat eta na nakaawat tayo manen iti barong patrol car nga maitet kada iti PNP tayo. So nga sobrang thankful tayo kanya na jay kunakon nga kadagito nga tiyempo ket talaga dahi imposible nga tamo tayo imposible nga panakasolusyon dagiti problema nga nabayagen nga problemaen tayo ket tatay iti panagtugaw da nga mangidahulo iti pagilian tayo a Pilipinas kas ni Apo Presidente kas tamet den Apo kadagitoy Marcos family talagang makitam talaga ti panagbaliw ti ili ti Vindar so masabsabayan mimet nga umili dagitoy nga aramiden na